Ja, gott kvøld, tit. Vælkomin til hetta her møtið í kvøld. Deiligt at síggja so mong allíkavæl her í kvøld. Tað er so nógv á skránni. Og tað er gott at kunna seta sær tíð allíkavæl av til Guds orð. Og tað er ordiliga stórt. Victor Nielsen undirvísti her í gjárkvøldið, og tað var rættiliga áhugavert at vera her og hoyra hann greiða frá. Vit hoyrdu í gjárkvøldið um Móses. Hetta er mannin, sum vit hoyra so øgiliga ofta um á møtum. Hoyra mangan tað navnið verða borið fram. Og hvussu trupul tann tíðin var, sum Móses var føddur inn í. Tað var soleiðis, at Ísraels fólk trælaði tá undir Egyptalandi, og hevði gjørt tað í kanska einar, eg veit ikki, út móti 400 árum, undir heilt ómenniskjaligum viðurskiftum. Tað var gott í byrjanini, tá Jósef kom til Egyptalands, men tá ið tað ættarliðið og tann tíðin var farin, so reistust aðrir kongar, og teir begyntu at kúga Ísraels fólk. Teir faktiskt ræddust tey. Ísraels fólk nørdust í stórum tali, lærdu vit, og kongarnir begyntu at blíva bangnir fyri teimum. Men í hesari situatiónini blívur hesin her Móses føddur. Og mamma hansara, sum var av levitiskari ætt, og pápin, tey vóru trúgvandi fólk. Tey trúðu á Gud, og tey litu á Gud. Tey tóku so hendan lítla dreingin, tá ið tey ikki kláraðu at goyma longur. Tað var soleiðis, at boðini frá Farao var, at øll dreingjabørn skuldu kastast í ánna Farao, nei, Nila. Og tey goymdu so hendan dreingin, og so setti mamman hann út í Nilánna, tá hann var tríggjar mánaðar gamal. Og her, altso, hon gav hann upp til Gud. Vit fara hendan her kurvin oman eftir ánni, og dóttir Farao var farin út at baða sær, og fær eyga á hendan her dreingin í hesari kurvini. Hon fall fyri honum, og hon tók hjartaliga synd í honum, stendur. Og systir hansara, hon er gingin aftaná, vita hvat fór at enda við Móses. Og hon bjóðar seg so fram fyri hesari her dóttur Farao og sigur, at eg kann gott skaffa tær ein daddu til hann og uppdraga hann fyri teg. Og tað var alt í lagi, og tað játtaði hon til dóttur Farao, og soleiðis kom drongurin heim til mammu sína og var so har, inntil hann var vaksin. Og síðan bleiv hann givin aftur til Farao, tá hann var tilkomin, ella til dóttur Farao. Og hon gav honum navn. Hon gav honum navn í Egyptalandi, og hann fekk navnið Móses. Tí eg havi drigið hann upp úr vatninum, sum hon málbar seg. Og tí hann æt soleiðis. Hann vaks til, mitt í tí heila, nú er hann inni í leiðsluni í Egyptalandi. Tað kundi ikki vera tryggari stað fyri eina hótta tjóð at vera í. Ein hebreara, at ganga inn og ganga út inni í sjálvum leiðslubygninginum í Egyptalandi. Har var so Móses staddur nú. Har bleiv hann uppdrigin í alskyns vísdómi. Egyptar vóru rættiliga framarlaga, tá tað kom til tað bókliga og nógv annað, vísind og annað, sum vit eisini hoyrdu um í gjárkvøldið. Og tá hann var blivin umleið 40 ára gamal, haldi eg, tá er tað, at hann sær, hvussu fólkið hjá sær verður kúgað av Egyptum, og hann blandar seg upp í eitt slagsmál, sum var har, ella ein bardaga millum ein hebreara og ein egypta, og hann drap egyptan. Gravaði niður í sandin og helt, at hatta var, nú var hatta yvirstaðið, eingin sá hatta her, tíbetur. Dagin eftir, tá standa tveir hebrearar og keglast, og hann blandar seg upp í og sigur, tað er ikki rætt, at vit sum brøður keglast á handan hátt. Tá sigur annar við hann: Hvør hevur sett teg til dómara yvir okkum? Ætlar tú at gera við meg, sum tú gjørdi við egyptan í gjár? Og tá bleiv hann ræðslusligin, og hann flýggjaði. Hetta kom fyri oyru Faraos, og Farao lá eftir lívinum hjá honum. Og hann rennur avstað, hann kom heilt til fjall Guds, ja, Horeb. Ella, nei, hann rann avstað og kom heilt langt, og setti seg við ein brunn. Og her er tað so, at hann kemur inn í húsið hjá Jetro, prestinum í Midian. Midian er núverandi Saudi-Arabia, onkustaðni har. Mitt í Saudi-Arabia, onkustaðni har, endar so hesin her Móses. Hesa ferð. Og har arbeiðir hann so aftur í 40 ár. sum hirði, fekk eina konu frá hesum her Jetro. Og so einaferð so fer hann langa leið við fylginum og kemur so til her tornarunnin, sum vit hoyrdu um í gjárkvøldið, og sum ikki brendi upp, sum kanska var ein mynd av ymiskum tingum, Gud fyrst og fremst, sum vit hoyrdu um, sum ikki kann brennast. Men eisini Ísraelsfólk, hvussu tað brendi í øgiligum líðingum í Egyptalandi, men tað brendi ikki upp. Tí Gud var við teimum. Gud vardi tey og spardi tey í øllum eldinum. Og her fekk Móses boð um at fara úr skónum, tí tú stendur á heilagari jørð, sum Gud segði við hann. Og Gud kallar hann her Móses aftur at fara at leiða fólkið, altso Ísraelsfólk, út av Egyptalandi. Móses ivaðist í hesum her, sum vit hoyrdu um eisini, og var ikki nakað serliga við upp á hetta her. Men Gud sendir hann allíkavæl og gevur sær sjálvum faktiskt eitt nýtt navn, ella so, sum hann skuldi bera til hebreararnar, sum vóru har. Ella og Farao. Hann skuldi siga: "Eg eri hevur sent meg. Eg eri." Hetta veldiga navnið, "Eg eri", sum er alt. Allar dygdir Guds, øll dýrd Guds, pakkað inn í eitt orð ella tvey. "Eg eri." Hann hevur sent meg. Gud er altvitandi og altvaldandi og ævigur Gud, sum vit eisini lærdu um, og einki kann stoppa honum. Lat okkum lesa Aðru Mósebók 5, 1 og 2. Her stendur soleiðis: Síðan fóru Móses og Áron til Farao og søgdu: So sigur Harrin Gud Ísraels: Lat fólk mítt fara, so tey fáa hildið mær høgtíð í oyðimørkini. Men Farao svaraði: Hvør er Harrin, sum eg skuldi akta og lata Ísraelsmenn fara? Eg veit einki um Harran, og eg lati heldur ikki Ísraelsmenn fara. Farao, hann kendi einki til Gud Ísraels, og hann kendi slett ikki til hann og vildi enn minni koma at kenna hann. Og í staðin fyri Gud, ella skaparin, so tilbóðu Egyptar, sum vit eisini hoyrdu um, alskyns gudar. Teir tilbóðu sólina, mánan og Nílánna, ymisk djór, og teir tilbóðu enntá Farao sum gud. Og teir vildu ikki vita av nøkrum øðrum gudi. Langt áðrenn hesa her tíðina í søguni, so høvdu meginparturin av heimsins íbúgvum vrakað Gud. Satan, sum vit hava lært um, sum er størsti fíggindi okkara, hann sum kemur inn í okkara tankabanar, tankarensl, við alskyns hugsanum og inspirerar tað ringa, sum býr í okkum. Hann hevði eisini villleitt tær ættirnar og tey fólkini, sum búðu her beint tá, ella á hesum døgum, og langt áðrenn tað. Hann hevði blindað menniskjuna, kann man siga. Vit vita frá sekulerari søgu, at Egyptar vóru, sum eg sigi, rættiliga frammarliga í nógvum, sum Victor eisini kom eitt lítið sindur inn á, øgiliga væl fungerandi fólk. Og á nógvar mátar, stór skøld vóru har, har vóru stórir matematikarar, teir høvdu entreprenørar og eitt veldigt byggivirksemi, og vit kenna pyramidurnar, ja. Hetta var ikki nakrir dólgar Egyptar á tann mátan. Teir vóru fantastiskir í nógvum. Og stórmenni, ella reistmenni í leiðslu, av ymiskum slag, hernaðarleiðslu, ómetaliga sterkir í kríggi. Og so høvdu teir alt hetta her, sum kanska vit hava í dag, sjónleik, gand, og teir høvdu spæl og sang og annað tílíkt. Egyptar, teir vildu ikki leyslata Ísrael, tí tað var eitt veldigt potential í tí landinum, tí tað gekk Ísraelittum væl, teir dugdu væl at arbeiða, og í staðin løgdu teir bara meir arbeiði á jødarnar, Ísrael. Akkurát sum Egyptar vóru hildnir fangar sjálvir av lygnum Satans og tilbóðu seg sjálvar og materialismuna, kann man siga, so snart síggja vit eisini, hvussu Satan brúkar tað knepið í dag. Hann brúkar akkurát tað sama knepið í dag. Gud vil, at øll menniskju skulu kenna sannleikan. Tað er tað, sum Gud vil. Gud vil, at øll menniskju skulu koma at kenna hann. Og her, beint sum vit eru í søguni, so er Ísrael eitt slags klekjumaskina, kann man siga, til eina frelsu til allan hendan heim, allan sum hann er. Og Gud vildi, at henda klekjumaskinan skuldi klekja tað, sum hann hevði sett sær fyri at klekja og fáa fram. Hetta visti Satan. Og hann brúkti alla sína orku til at hala stikkararnar úr klæðismaskinuni, so eggini doyðu. Soleiðis at tað ikki kom, sum Gud hevði lovað í Edens hava. Tí tað, sum skuldi koma, skuldi sora hann, hansara myndugleika, høvd hansara. Sjálvandi brúkti hann alla orkuna upp á tað. Og soleiðis gjørdi hann upp á alla søguna. Aðru Mósebók 6, frá vers 1 til 8, her stendur, eg taki ikki vers fyri vers akkurát her, at tann generatiónin, sum var í Egyptalandi, tá ið Móses kom aftur, tey høvdu hoyrt um Gud Abrahams, og Ísak og Jakobs. Tey høvdu hoyrt um lyftini, hoyrt um undrini, alt tað, sum Jósef hevði gjørt. Hetta er alt gingið ígjøgnum søguna. Men tey høvdu ikki upplivað Gud, sum tey kalla tað. Tey høvdu ikki upplivað hann sjálv upp á tann mátan, sum fedrarnir høvdu snakkað um. Gud kann brúka alt og øll, sum vit eisini vóru inni á í gjárkvøldið, at fáa tað fram, ella at fáa seg fram. Gud brúkti eisini treiskni ella illvilja Faraos at fáa seg sjálvan fram. Tað, sum Gud altíð vil vísa og vildi vísa Ísrael her beint, tað er, at hann eisini er Gud teirra. Hann var eisini Gud teirra. Ikki bara fedra teirra. Og kanska situr tú her í kvøld, og vit sita her, vit kanska kenna hasar kenslurnar, at vit hava hoyrt um nógv stórverk, ja, fyrr í tíðini. Tá Gud gjørdi nøkur veldig ting. Men tað er líka sum ikki akkurát nú. Tað er ikki meir. Og tað var fyrr. So er Gud ikki longur, og so víðari. At tað kenna vit øll til, ella hava merkt at tað. Men lat okkum ongantíð ivast í, at Gud er tann sami í dag og í gjár og í allar ævir. Men kanska kann tað hugsast, at vit hyggja skeivan veg. Vit eru øgiliga afturlítandi. Tað liggur til okkum at vera afturlítandi. Vit markera ting. Nú er 50 ár síðan tað og tað, ella 100 ár síðan tað og tað. Og tey ungu sita: "Áh, hevði eg upplivað hatta har. Hevði eg livað teimum døgunum." Og vit síggja ikki, vit eru blindað av ymiskum tingum mangan. Hetta var akkurát soleiðis nær á hesum døgum. Men Gud er tann sami í dag og í gjár og í allar ævir, og hann broytist ikki, sum vit eisini hava lært so ofta. Gud sá, hvussu stoltur hesin her og harður Farao var, og fyrireikaði her beint eina tíð, sum hann vildi brúka, har sum hann vildi brúka hesa harðheit til nakað heilt serligt, til at vísa, hvussu veldigur hann er. Aðru Mósebók 7:4. Farao fer ikki at lurta eftir tykkum, men eg skal leggja hond mína á Egyptaland og leiða herar mínar, fólk mítt, Ísraels menn, út av Egyptalandi við stórum revsidómum. Og Egyptar skulu sanna, at eg eri Harrin, tá eg rætti út hond mína móti Egyptalandi og leiði Ísraelsmenn út frá teimum. Hetta her, at Farao var, sum hann var, tað var ikki surprise fyri Gud. Gud visti tað. Hann kundi gjørt tað langt áðrenn, hvussu Farao var. Hann segði tað við Móses, áðrenn Farao nakrantíð herdi seg ordiliga ímóti honum. So Gud visti, at hetta. Hann fortaldi Móses, hvussu Farao var, hvussu hann fór at reagera. Og her koma vit kanska eitt sindur inn í ein problematikk, men vit fara ikki djúpt í hann í kvøld, men eg sigi bara, at tað var ikki Gud, trúgvi eg, í sær sjálvum, sum herdi hjartað hjá Farao. Sjálvt um vit lesa slík orðafellir í skriftini og kunnu kanska yvirtulka tey ella misskilja tey. Í Jakobsbrævinum 1:13 stendur: "Eingin sigi, tá ið hann verður freistaður: Eg verði freistaður av Gudi." Gud verður ikki freistaður av hinum illa, og hann freistar heldur ongan. Hann freistar ongan. Men Gud sá framman undan her, hvussu Farao fór at reagera upp á sannleikan. Og tí bað hann Móses fara til hann, og við Mósesi herdi Farao seg móti Gudi. Tá ið Móses trakkaði fram, Tá herdi Farao seg ímóti Gudi. Og hatta er ein reaktión. Gud vil, at øll menniskju skulu blíva frelst. Eisini Farao. Gud elskaði Farao. Aðru Mósebók 9:16. Men tí havi eg latið teg sloppið at liva, sigur hann, fyri at lata teg síggja mátt mín, og fyri at navn mítt kann verða kunngjørt á allari jørðini. Gud oyddi ikki bara Farao, ella bara útslettaði Egyptaland, so Ísraelsfólk kundu fara út. Hann læt tey liva, hann læt hann liva, so hann kundi síggja mátt Guds. Náði. Og hvør er náði? Soleiðis er Gud av lyndi. Hann letur ongan nakað bara henda, og einki meir. Hann gevur altíð eitt skotbrá, hann gevur altíð eina tíð og arbeiðir upp á okkum, fyri at fáa okkum at venda við, at fáa okkum at venda við. Gud fiskaði aftur her beint eftir Farao. So Farao eisini kundi blíva grøddur og koma inn í samfelag við sjálvan Gud. Men vit, at Farao noktaði at lata Ísraelsfólk fara heim, so fór Gud í gongd við hetta her, sum vit snakka um, og demonstrera, kann man siga, hvør hann er. Vit hava ikki tíð at fara gjøgnum detaljurnar í øllum plágunum, men eg anbefali tykkum at lesa Aðru Mósebók, kapittul 7 og til og við 10. Har skulu vit lesa detaljerað, hvussu plágurnar vóru. Men plágurnar, eg skal nevna tær her. Tær vóru fylgjandi. Tað fyrsta var vatnið í Nila, sum gjørdist blóð. So sendi Gud froskur yvir tað heila, altso plága nummar 2. Tey fingu ikki gingið fyri froskum. Altso, tað var froskur allastaðni. So komu mýggjabitarnir, tann triðja plágan. Alt dustið í Egyptalandi gjørdist til mýggjabitar. Og tað var ikki livandi fyri mýggjabitum. Fjórða plágan var flugurnar. Húsini fyltust við flugum. Eisini inni hjá Farao. Fimta plágan var fæpesturin. Ein pestur, sum kom bæði yvir fæið og fólkið hjá Egyptum og drap øgiliga nógv. Men hjá Ísraelittum doyði einki í øllum hesum her plágunum, ella hesum her pestunum. Sætta plágan var svullnur og støvskýggj, sum gav menniskjum og fæi ógvuliga álvarsamar svullur. Og sjeynda plágan, tað var heglingurin. Tað kenna vit kanska eitt lítið sindur aftur. Her eru vit við, ja, heglingur. Men hetta var heglingur, sum vildi nakað. Tað var eldur í heglinginum. Tað kom logandi niður. Og tað drap øgiliga, gjørdi øgiliga stórar skaðar. Tað logaði í hesum her heglinginum. Og hann sló djór, plantur, menniskjur, ja, trø og legði øgiligt. Uttan í Gosen, har sum Ísraelsfólk helt til. Har var alt ok. Áttanda plágan var grashoppurnar. Eystanstormurin kom, og skýggj av grashoppum kom yvir og fylti markina. Tær ótu alt upp á eitt eygablikk. Hetta var skýggj av grashoppum. Níggjunda plágan, tað var myrkrið. Tað bleiv so myrkt, at ein kundi taka í myrkrið. Eg veit ikki, hvussu myrkt tað er, altso, tað verður svartasta niðja, kann man siga. Trý døgn, trý heil døgn. Vit upplivdu sólarmyrking í 2 minuttir, ja. Tað bleiv ikki ordiliga myrkt, altso, men her bleiv kola, tað sóu ikki nakað, bølmyrkt. Eg minnist, vit vóru í Spanien, tá eg var ungur, og so fóru vit inn í eina grottu, við einum sovorðnum ferðalagi. Gingu 1 kilometur inn, haldi eg, og so komu vit niður til eitt sovorðið vatn. Og tað var sovorðið, ja, man sá ongar perur niðureftir, men man sá ljós allan niðureftir, og so tá vit komu niður har, so dempaði tað ljósið. Altso, tú sást, man sá einki. Tað var kolsvart. Og so kom ein bátur inn við ein trimum strúkarum, ella hvat tað var, sum spældi ein melodi fyri okkum. Tað var heilt fantastisk upplivelse. Men eg hugsi onkuntíð um hetta myrkrið, sum var í Egyptalandi. Trý døgn. Men lat okkum hugsa eitt lítið sindur um hetta her, at allar plágurnar, tær vóru álop á gudar Egyptalands. Ella, hetta var ein responsur upp á gudarnar í Egyptalandi. Til dømis, sum vit hava havt dømir, Nila var ein á, sum Egyptar tilbóðu og ofraðu til. Teir settu offur út í ánna. Hon bleiv til blóð, knappliga. Og sólin var ein høvuðsgudur hjá Egyptalandi. Hon sløknaði simpelthen. Og í trý døgn. So sum upplivdu teir tað. Og so høvdu teir grashoppugud, altso teir høvdu fýrbeintar gudar av ymiskum slagi, bæði skriðdýr og mýggjabitargud. Teir høvdu ein gud til elementini, regn, hegling og so framvegis. Tað vil siga, plágurnar vístu í grundini, at Gud sigur: "Eg eri Gud yvir øllum gudum." Eingin gudur kann gera nakað, hvis eg sigi stopp. Tað er líka sum Gud talar inn í religiøsu hjørtur Egypta og staðfestir, hann er tann, sum ræður øllum. Tykkara gudar, teir mugu boyggja seg eyðmjúkt fyri mínum myndugleika. Gud er Gud yvir øllum. Paulus sigur enntá sonevndir gudar. Tað eru eingir aðrir gudar til. Tað, sum vit betrakta sum gudar. Gud er, tað er bara ein Gud. Eg eri. Men sum eg nevndi her, so raktu plágurnar ikki fólk Guds. Aðru Mósebók 9:6 til dømis stendur: "Dagin eftir gjørdi Harrin tað, sum hann hevði sagt. Alt fæið hjá Egyptum doyði, men av fænum hjá Ísraelsmonnum doyði ikki so mikið sum eitt kríatúr." Hóast hundraðtals ár vóru gingin her beint, og himmalin var stongdur, kann man siga, fyri Ísrael, og tað sá ikki út, so eru tey jødiska fólk Guds. Og hann hevur planir við teimum, og hann hevði planir við teimum. Eftir hvørja plágu, so var reaktiónin tann sama hjá Farao. Tað var, plágurnar komu, og so sendi Farao boð eftir Móses. "Móses, Móses, kom, kom," sendi boð eftir Móses beinanvegin. Og Móses kom beinanvegin til Farao: "Steðga pláguni." Og so lovaði hann, at hann skuldi loysa Ísraels fólk afturfyri. Og so skjótt sum Gud steðgaði pláguni, so meinti Farao einki við tað. Og hann vendi sær burtur frá tí, sum hann hevði lovað. Effektin av hesum her tíð, tað var, at hann bleiv resistentur, kann man siga, yvir fyri dómum Guds, plágunum. Hann er ein skjútari. Hann bleiv bara harðari og harðari. Tí hann visti, hann kundi altíð fáa plágurnar vekk. Hvussu hava vit tað eisini her beint? Hvussu mangan hava ikki lovað Gudi bæði eitt og annað? Nú skal tað vera. Og so skjótt sum plágan í okkara lívi fer, so fortseta vit sum vanligt. Akkurát soleiðis var Farao. Aðru Mósebók 10:28. Farao segði við hann: "Far frá mær." Hetta er, nú nærkast vit. Eftir at Gud hevði steðgað síðstu pláguni, myrkrinum, so segði Farao við Móses, hann var so harður. Farao segði við hann: "Far frá mær," sigur hann við Móses, "og vara teg fyri at koma mær fyri eyga aftur. Tann dag tú kemur mær fyri eyga, skalt tú doyggja," sigur hann við Móses. Og Móses, hann hevði eisini mist pippið av hesum her, og hann var útarmaður av øllum hesum her. Hesi ræðuligu trongdini, sum var farin yvir alt hetta her. Og hann orkaði illa meir. Og Móses svaraði honum upp á tað í Aðru Mósebók 10:29. Móses svaraði: "Rætt sigur tú. Eg skal ikki koma aftur. Eg skal ikki aftur koma tær fyri eyga." Aðru Mósebók 10:29. Hóast níggju harðar plágur, sum høvdu staðið uppá í langa tíð. Onkur hevur roknað tað út til at vera fimm mánaðir har á leið. Onkrir granskarar. Høvdu staðið uppá í fimm mánaðir, so plágurnar. Altso, so níggju plágurnar. So noktaði Farao stadigvekk fólki Guds at fara heim. Aðru Mósebók 11, vers 1, og so 4 og til 7. vers. Fyrsta vers í Aðru Mósebók 11. Harrin hevði sagt við Móses: "Eina plágu enn skal eg lata koma yvir Farao og Egyptaland, so skal hann lata tykkum fara hiðani. Ja, tá ið hann letur tykkum fara, skal hann enntá reka tykkum av stað hiðani við øllum, ið tit hava." 4. vers. Móses segði: "So sigur Harrin: Um midnátt fari eg ígjøgnum Egyptaland, og so skal alt frumborið í Egyptalandi doyggja. Líka frá hinum frumborna hjá Farao, sum í hásætinum situr, til hin frumborna hjá trælkvinnuni, ið stendur við kvørnina, og alt frumborið av fænum. Tá skal í øllum Egyptalandi vera slíkt róp, sum aldri hevur verið hoyrt og aldri aftur skal verða hoyrt. Men ikki ein hundur skal goyggja eftir nøkrum Ísraelsmanni, hvørki eftir fólki ella fæi. So tit skulu sanna, at Harrin setur mark ímillum Egyptar og Ísrael." Um Gud ikki gjørdi ein útveg her, so høvdu Ísraelsfólk eisini gingið til grundar í hesum her lívinum, sum fór fram undir hesari síðstu pláguni. Men Gud gjørdi ein útveg. Hann gjørdi ein útveg. Aðru Mósebók 12, 1 til 5. Nú talaði Harrin við Móses og Áron í Egyptalandi og segði: "Hesin mánaðurin skal vera fyrsti mánaður hjá tykkum. Við hesum mánaði skal árið byrja hjá tykkum. Talið til samkomu Ísraels og sigið: Tann 10. í hesum mánaði skal hvør húsbóndi taka eitt lamb. Eitt lamb fyri hvørt hús. Og eru ov fá í húsinum til eitt lamb, so skal hann og næsti granni hansara taka eitt lamb saman, eftir talinum á húsfólki sínum. Hvussu mong ið skulu vera um eitt lamb, skulu tit rokna eftir tí, ið hvør etur. Tað skal vera lýtaleyst veðurlamb, veturgamalt. Av seyðinum ella av geitunum skulu tit taka tað." Minnast tit, tá ið vit høvdu um Abraham, skuldi ofra sonin hjá sær, Ísak. Hann fer til Morialand, og hann leggur henda dreingin á altarið, tekur offurknívin upp, og eingil Harrans rópar á Móses, nei, á Abraham: "Abraham, Abraham, legg ikki hond á dreingin." Og tá hann vendi sær á, tá sá hann ein veðr. Ein veðurlamb. Og tað kom fast í nakrar runnar við hornunum. Og hvussu hann tók veðrin og legði hann á altarið, loysti Ísak av altarinum og legði veðrin á altarið. Altso, veðrurin tók pláss Ísaks. Ísak bleiv loystur, veðrurin bleiv lagdur á. Tók pláss Ísaks. Hesin er veðrurin. Tey skuldu drepa hetta lambið her. Akkurát røttu tíð stendur. Aðru Mósebók 12:6. Tit skulu hava tað standandi inntil tann 14. í hesum mánaði. Tá skal øll samkoma Ísraels drepa tað um sólsetur. Lambið skuldi standa har til tann 14. mánaðin, ella dagin í mánaðinum, og um kvøldið skuldi tað drepast, og blóðið skuldi renna. Hetta minti Ísrael á, ella enn eina ferð á. Ferð oman á ferð var hetta mint um. Og nú minti tað aftur um, at lønin, ið syndin gevur, er deyði. Lønin, ið syndin gevur, er deyði. Rættvísi krevur blóð. Tað krevur blóð. Tað er bara ein máti rættvíst at møta rættvísini, tað er at blóð er úthelt. Tað er eingin annar háttur. Lønin, ið syndin gevur, er deyði. Hvis hatta er boðið, so krevur hvør synd blóð. Tað krevur deyða. Krevur deyða. Og tað var tað, sum hetta minti á. Rættvísi krevur blóð. Uttan blóð verður úthelt, skrivar hann í Hebrearabrævinum, fæst ikki fyrigeving. Fæst ikki fyrigeving. Akkurát sum lambið doyði fyri Ísak á sinni, so mátti eitt lamb doyggja fyri Ísrael nú. Aðru Mósebók 12:7. Og tey skulu taka av blóðinum og smyrja tað á báðar durastavirnar og á træið yvir durunum í húsinum, sum tey eta tað í. Fyrstføddu í hvørjari familju her, bæði menniskjur og av fænum eisini, av seyðinum, av geitunum, av oksunum, vildu bara yvirliva, um blóð var smurt á durastavirnar. Tí tað fór at koma ein oyðari yvir landið. Aðru Mósebók 12, 22, 23. Og takið tykkum isopskustar, drepið teir í blóði í fatinum og smyrjið á træið yvir durunum og á báðar durastavirnar av blóðinum í fatinum. Eingin av tykkum má fara út um dyrnar í húsi sínum fyrr enn morgunin eftir. Tí Harrin fer at ganga ígjøgnum landið og sláa Egyptar. Og tá ið hann tá sær blóðið á trænum yvir durunum og á báðum durastavunum, skal hann leypa dyrnar um. Tá skal hann leypa dyrnar um og ikki geva oyðaranum loyvi at koma inn í hús tykkara og sláa tykkum. Her síggja vit fyrstu ferð, ella fyrsta orðafelli, leypa dyrnar um. Páskin, ja, Easter, Passover. Leypa um. Tað einasta, sum Ísrael kundi gera, tað var at vera innandura. Handan blóðsmurdar dyr. Tey kundu einki annað gera. Einki. Og tá eg sigi einki, so er tað absolutt einki. Tað var at smyrja blóð á dyrnar og einki annað. Tað var tað, sum tey kundu gera. Tey kundu einki annað gera. Taka Gud upp á orðið. Líta á Gud. Líta á hansara orð. Bara gera tað. Og so bíða. Aðru Mósebók 12:13. Men hjá tykkum skal blóðið á húsunum, sum tit eru í, vera til tekin. Tá eg síggi blóðið, skal eg leypa tykkum um. Halleluja. Og einki oyðandi slag skal koma yvir tykkum, tá eg slái Egyptar. Tá ið eg síggi blóðið, tá eg síggi blóðið, skal eg leypa tykkum um. Hetta var ein øgiliga detaljerað fyriskipan, sum tey til gera. Taka lamb, skuldi vera lýtaleyst, veturgamalt, standa inntil 14 dagar í mannaðinum og so drepast akkurát um sólsetur. Tey til eta kjøtið, stoykt í eldi. Tað skal ikki gerast bara okkurt. Tað skal ikki bara vera okkurt, man koyrir í ovnin, ella tað skal vera stoykt í eldi við innvøli og høvdi. Tað skal vera heilt. Tað skal vera stoykt. Tað er brent. Aftur við ósúrgaðum breyði skuldi etast, og beiskum urtum. Og um nakað leyp av, so skuldi tað brennast. Og tey skuldu eta tað upp á ein serligan máta, við girndum lendum. Við skóm á fótunum, stavi í hondini. Og tey skuldu eta tað í skundi. Hetta var ikki nøkur høggumáltíð, kann man siga. Hetta var bara soleiðis, sum Gud hevði fyriskipað tað. Girndar lendar, tað er kanska ikki akkurát tað, sum vit siga í málburðinum okkara, men at vera klárur, at vera ílatin, ja. At vera klárur upp á hetta her. Belti um miðjuna og væl uppstrammaður, ílatin. Skóm á fótunum, at vera girndur, ja, ella girndur. Fyrsta Pætursbræv 1:13 sigur: "Girðið tí lendar sinnis tykkara, verið edrú, og setið heilt og fult vón tykkara til náðina, sum tykkum veittist í opinbering Jesu Krist." Og hvør ein sæla at lesa hetta her. Men hvør ein útfordring at seta heilt og fult álit sítt á náðina. Tað líkar kjøtinum illa. Eg vil sleppa at gera okkurt. Altso, eg vil berjast fyri hesum her. Náman skilti einki av, bara at baða sær í Jordan. Eg helt, segði hann. Eg hugsaði, at hann fór at koma út og gera nøkur ting, Og kanska eg slapp at geva honum stórar gávur. Og so skal eg blíva grøddur. Tá søgdu tænarar Námans við hann: Hvis hann hevði biðið teg gjørt okkurt ordiliga stórt, sum var nógv fyri, hevði tú so ikki gjørt tað? Tá steðgaði Náman. Og hann læt seg úr sínum stoltleika. Tað var bara at baða sær Jordan. Hetta er bara at líta á Guds náði. At seta heilt og fult vón tykkara til náðina. Tað var tað, sum Ísrael stóð fyri her beint. Páskadagur, tað er tann fyrsti sunnudagurin eftir fyrsta fullmána eftir várjavndøgur, seta vit upp í dag. Men vit feira páskir sum eina høgtíð, ja. Tað er okkara páskir. Vit halda páskir. Tað er vit, sum seta alt upp í dag. Vit hava bæði egg og, eg kann játta fyri tykkum, eg havi longu etið fleiri páskaegg. Tað er okkara mentan. Og vit hava páskaharuna og so víðari. Men hesi páskirnar, hetta var Gud helt páskir. Hetta er høgtíð Harrans. Hetta er ikki høgtíð okkara. Gud helt páskir, ella Gud leyp um. Nóa fekk eisini eina øgiliga detaljeraða tekning av ørkini. Og vit hava ein øgiliga detaljeraðan bíbel. Orðið er øgiliga detaljerað og útgreinað, sum lærir okkum alt, sum vit hava fyri neyðini. Alt. Tora vit at líta á tað? Men Ísrael, teir trúðu Gudi og gjørdu, sum hann segði. Aðru Mósebók 12:28. Ísraelsmenn fóru nú og gjørdu hetta, sum Harrin hevði sagt við Móses og Áron, so gjørdu teir. Aðru Mósebók 12:29, 30. So um midnátt drap Harrin alt frumborið í Egyptalandi, líka frá hinum frumborna hjá Farao, sum í hásætinum sat, til hin frumborna hjá fanganum, sum sat í fangahúsinum, og alt frumborið av fænum. Tá fór Farao upp um náttina, og hann og allir tænarar hansara og allir Egyptar, og ógvuligt róp var í Egyptalandi, tí ikki var tað hús, sum eingin var deyður í. Ja, hetta var ein ræðulig nátt í Egyptalandi. Hetta var, vit kunnu hugsa okkum, hvussu verið í hvørjum tí eviga einasta einum húsi var hin frumborni deyður. Og í fjósinum, allastaðni, seyðahúsunum, øll, alt frumborið var deytt. Og tað var ein ræðulig nátt, ein øgilig neyð, sum er komin á teir. Men samstundis so hevur tað verið ómetaliga nervaberandi, kann man siga, fyri Ísrael at sita bara aftanfyri blóðsmurdar dyr. Mundi hetta vera haldið? Var hetta nokk? Smurdu tit nóg nógv uppá, og tey hava sitið har, dyddarrødd, kanska nógv av teimum. Samvitskan kanska brendi í summum. Eg havi ikki játtað tað og tað. Eg og nábúgvin, vit eru óklárir. Hvussu spælir hetta av? Man er vera inklusivur í hesum her. Ja, hvat fer at henda? Onkur hevur kanska følt seg øgiliga ringan. Nei, hjá mær hevur tað gingið illa. Og tað verður eitt øgiligt press, kann man siga. Sálarligt press, ein øgilig sálarlig angist í hesari oyðingini, sum fór yvir Egyptaland. Men lyftið helt. Lyftið helt. Og tað var einki, og eg sigi enn eina ferð, absolutt einki uttan blóðið av durastavinum, sum fekk eigaran at fara fram við. Einki annað. Hetta var ein øgilig útfordring. Ein sálarlig útfordring, bara at sita har og bíða og hvíla í hesari náðini, hvíla í hesum her. Og tað er so torført eisini fyri okkum at bara líta á Kristus. Einki annað. Bara líta á hann. Bara líta á hann og hansara fullgjørda verk á krossinum. Vit kenna tað aftur. Tað fer at arbeiða í okkum. Eg kenni so nógv fólk, sum ivast. Eg kenni so nógv fólk, sum eru so bangin. Og eg veit ikki, um hatta er gott nokk. Eg veit ikki, um hatta ljóðar so einfalt. Og hatta er for, krevur tað einki av mær? Nei. Kristus segði á krossinum: "Tað er fullgjørt." Tað er fullgjørt. Og hvør tann, sum setur sítt álit á tað, skal liva. Skal liva. Aðru Mósebók 12, 31, 33, tað enda vit við. Og hann sendi um náttina boð eftir Mósesi og Áron, Farao altso, og segði: Gerið tykkum til og farið avstað frá fólki mínum, bæði tit og Ísraelsmenn. Farið avstað og dýrkið Harran, sum tit hava sagt. Takið við tykkum bæði smáfæ og neyt tykkara, sum tit hava sagt. Farið og biðið eisini gott fyri mær. Og Egyptar strongdu av fólki at fáa tey sum skjótast av landinum, tí teir søgdu: Vit doyggja hvør tann einasti ein. Vit hava tey ein dag afturat her beint. Gud svarar bønum soleiðis mangan, akkurát soleiðis sum vit hava hoyrt um í kvøld. Tað er ikki altíð, at vit fáa dirvi til, ella hvat man kallar tað, kraft til at líkasum koma við einari loysn upp á tingini. Tað er ikki altíð, tað er soleiðis. Men Gud kann eisini gera umstøðurnar so trongar, at ein hurð brestur upp. Hesin maðurin, sum var ímóti, at Ísrael fór út, hann, sum setti føtur í spennu fyri, at Ísrael ikki skuldi út, hann rak tey út. Hann rak tey út. Hann rak tey út. Hann, sum hevði verið forðingin fyri, at tey kundu fara út. Soleiðis vendi Gud hesum, og hann virkaði í øllum hesum, inntil Farao ikki orkaði meir, og hurðin brast upp, og hann rak tey út av Egyptalandi. Tey behøvdu slett ikki at biðja og lova sær tað. Tey behøvdu ikki lova sær út tá. Farao segði: Far og lat tað vera skjótt, tí vit yvirliva ikki ein dag afturat á hendan mátan. Heilt, heilt fantastiskur beretningur. Og hetta er ein veldig mynd, elskaðu tit, av tí, sum vit veruliga minnast. Í dag minnast vit, tá tað veruliga lambið bleiv dripið. Tað ordiliga. Tað, sum hetta bara var ein skuggi av. Sum hetta bara var ein mynd av. Tá Jesus Kristus, Lamb Guds, tók burtur syndir heimsins. Tá hann tók okkara ólýdni, okkara ófullkomleika, okkara illvilja, okkara iva. Hann tók alt á seg. Og hann trakkaði inn í dómin og tók rokningina fyri synd, sum er deyði. Lønin, ið syndin gevur, er deyði. Hann trakkaði inn í okkara situatión. Ikki sum eitt lamb, ikki sum eitt vanligt lamb, sum eitt menniskja. Sum eitt menniskja. Hann trakkaði heldur ikki inn í situatiónina sum Gud í sær sjálvum. Hann var Gud, men hann var ílatin eitt menniskjaligt likam. Menniskjaligt likam. Hann upplivdi tað sama, sum eitt menniskja upplivir. Hann tók okkara stað og pláss í dóminum og í deyðanum. Og hann doyði á krossinum, sum vit minnast í dag. Og útstrikaði soleiðis skuldina, og gjørdi tað soleiðis, at eingin oyðing kann raka tann, sum trýr á hann. Tann, sum hevur blóð smurt á hjartadyrnar, kann man siga. Tann, sum trýr á Jesu blóð, hann ella hon verður lopin um fyri alla fordøming. So er nú eingin fordøming fyri tey, sum í Kristus Jesus eru. So mundi Harrin signa orð sítt til okkara í Jesu navni. Amen.